Bueno, el saludo, las buenas noches a todas y a todos. Agradecemos el espacio que nos presta y la invitación del sector IR, que demuestra además, cuando se pregunta dónde está la relación del Frente Amplio, yo digo acá está, no solo aquí, están los jóvenes que también trabajan en las fábricas, que estudian en los liceos, pero aquí, por lo que decía Mónica, la huella de Seregni, creo que el mejor homenaje y la mejor forma de seguir por la huella de Seregni es que los jóvenes sigan entusiasmados con el mejor proyecto político que hay en el Uruguay, que es el del Frente Amplio. Yo estoy acá en mi comisión de trabajadores y de Frente Amplista, convencido por eso mismo, de que el mejor proyecto que hay para los trabajadores es el del Frente Amplio. Por lo tanto, agradezco sinceramente la invitación y valoro mucho esta reunión. Las preguntas disparadoras serán qué conseguimos y qué debemos seguir cambiando, sobre todo de cara a lo que queda del gobierno del Frente Amplio y también en la perspectiva del tercer gobierno, objetivo estratégico de la etapa. Mónica me hizo el favor con su capacidad que tiene de describir el escenario en el cual se conformó esta reforma y se avanzó en su discusión, donde además nos tocó el papel de ser parlamentario por un día para votar esta reforma y después nos pegaron 8 meses, pero bueno, no importa. Algunas radios se encargaron de editorializar con este tema, pero bueno, algunos los hicimos felices y otros, no. ¿Qué va a hacer? Alguien lo tenía que hacer. Entonces, nosotros creemos que la reforma de la salud tiene 3 virtudes en las cuales hay que apoyarse. Creemos que es una política social integradora, creemos que es una política social que apunta a la equidad y sin duda a la mejora de las condiciones de vida de los uruguayos. Mónica señalaba algunas cuestiones: el ingreso de los niños, el ahorro económico para algunas familias, no pocas, política social integradora, porque hoy, ojo, yo no digo que este paradigma inventado por el mercado sea lo que queremos, ¿no? Pero hoy hay gente que accede a la mutualista y es, así como tiene un plasma o tiene un vehículo propio, es la primera persona en 3 generaciones que puede acceder a una mutualista. Puede elegir entre el sistema público y el privado, y eso hasta antes de la reforma no había. Claro, ahora después vemos que se encuentran una serie de problemas de los que vamos a hablar. Y es una política social claramente que apunta a la equidad, y ese plano es el que debemos reforzar. Ahora, ese plano, equidad, yo diría más justicia social, pasa por la vía también de la solidaridad, y ese valor hoy no cotiza mucho en la bolsa, entre nosotros los pueblos frente amplistas, sino recordemos todas las discusiones que tuvimos para el ingreso de algunos colectivos no menores de trabajadores a la reforma de la salud y lo que hubo que disputar y lo que hay que disputar. Por ejemplo, uno de los temas, que yo creo que sería una equivocación política introducirlo, es cómo ingresan los municipales al Fondo Nacional de Salud. Yo diría, ahora ese tema no lo toquemos, pero bueno, es una situación compleja. Entonces quiero decir, no, tenemos el problema de la pata de la solidaridad, que como fuerza política debemos restablecer en la sociedad uruguaya. Mucho en el primer periodo, muchísimo, y no tanto en el segundo. Cada gobierno fija prioridades. Nosotros creemos que no nos apuramos a decir en su momento que era equivocado que el segundo gobierno del Frente Amplio diera como por hecho la reforma, que solo se dedicara a intentar administrarla
y apuntara y pusiera su foco en otras reformas que pretendía hacer, que son bienvenidas, la vivienda, la educación. Ahora, nos parecía que una reforma que estaba en marcha había que seguir profundizándola. Lamentablemente creemos, y no por una cuestión de vanagloriano, que no nos equivocamos, quienes, no solo yo, quienes decíamos esto, porque ahora marcha camión, se intenta avanzar en algunas cuestiones que los tiempos políticos la van acotando en forma acelerada. Pero creemos que se debe avanzar. Por eso también el Frente Amplio está preocupado y hay una comisión. La propia Mónica impulsó en el Frente Amplio para justamente discutir qué hacer de aquí al final del periodo de gobierno y a ver qué podemos, en qué se puede avanzar antes de que termine este periodo de gobierno. Por lo tanto, nosotros nos animamos a decir, esto lo plantea el PIT-CNT, que hoy la reforma del sistema de salud está en una zona de peligro. En algunos casos está estancada, en el mejor de los casos, y en algunos otros casos retrocediendo. Y por lo tanto, es fundamental ese aporte para que este proceso no retroceda. Y un elemento clave para ese proceso de seguir avanzando en democracia con esta reforma es la participación social. Hace poco, hace un mes, el PIT-CNT, los movimientos de usuarios, los trabajadores sindicalizados en la Federación de Salud Pública, en la Federación Uruguaya de Salud, y nuestra intención es rápidamente tener una reunión con el Sindicato Médico del Uruguay en este sentido, conformamos el movimiento en defensa de la salud de los uruguayos, Movimiento Nacional en Defensa de la Salud de los Uruguayos. ¿Qué es esto? Es ni más ni menos que crear un gran frente social, un anchísimo frente social que acompañe el proceso y apoye el proceso del avance de la reforma del sistema de salud. Por ejemplo, hoy está, no sé si todavía sigue siendo interpelada la ministra de Salud Pública, con temas sacados de la galera y algunos que son anécdotas de nuestro inefable doctor Solari. Me ayudó Mónica a suavizar la calificación. ¿Sí? Pero que bueno, alguien que fue ministro de Salud Pública durante el segundo gobierno de Sanguinetti, y que no hizo nada para cambiar nada, y que hoy, bueno, hace una interpelación con estas cuestiones. El frente social que pretendemos desarrollar, el movimiento en defensa de la salud de los uruguayos, debe servir para eso. Debe servir para defender las reformas que hay y debe servir para apurar el tranco en lo que queda por hacer. Y por lo tanto, la integración y la participación social es el elemento clave, porque además la ley del Sistema Nacional Integral de Salud establece ámbitos de participación popular. La Junta Nacional de Salud, las juntas departamentales de salud, los consejos consultivos por institución y las juntas locales. ¿Eso para qué es? Para que lo llenemos de contenido. Para que lo llenemos de contenido, para hacer avanzar el proceso, para que lo llenemos de contenido y discutamos las políticas de salud en cada institución. Y esto es algo absolutamente revolucionario. Vamos a discutir en cada institución la política de salud, los usuarios y los trabajadores. Y somos profundamente autocríticos que, como movimiento sindical, no hemos estado al alcance, a la altura de esta situación, del desafío, y que a los usuarios les cuesta muchísimo organizarse. Pero que ese es el papel que tenemos que jugar, no hay duda. Porque en la medida que tengamos a la gente convencida de cuál es su papel en este proceso, y esto también es un desafío, retomar el papel de la militancia, cosa que también está tan devaluado, retomar esa militancia, convencer a la gente que tiene la posibilidad de ser protagonista y que la salud termine siendo definitivamente un derecho social y no una mercancía. Bueno, es una de las tareas
de este movimiento que esperemos que haya llegado para quedarse. Y por lo tanto pretendemos seguir ampliando esa base social en donde la adhesión al movimiento se puede hacer a través de personas, de instituciones o de sindicatos. Y que lo que es la declaración del movimiento cuando se constituyó el 30 de mayo, y voy a dejar una copia, pero la idea es aunar, seguir aunando esfuerzos, por eso la idea de trabajar también con los compañeros del Sindicato Médico del Uruguay. Y está claro que esta convergencia no es fácil, ¿no? No es fácil, no lo es. Hemos tenido choques importantes y seguramente los tengamos en todo este proceso, pero la cuestión es que generar un frente social a favor de esto significa que todos maduramos en el proceso de que o esta reforma avanza con el apoyo de todos o no avanza porque no hay nadie iluminado que por sí solo la pueda hacer avanzar. Autocrítica de todos. Las pugnas internas del FA en el interior del Ministerio de Salud Pública han debilitado el rol del mismo, en ACE, en la JUNASA y en las distintas reparticiones del Ministerio. Han debilitado su rol fiscalizador, su rol de rectoría y además la visualización de la reforma hacia afuera. Conocer que tenemos 3 ministros de Salud Pública en un nuevo periodo, solo nos pasó en la época de Jorge Valle. Y eso es un error nuestro y lo tenemos que recordar. Y eso es de todos, ¿eh? No están los buenos y los malos, los puros y los impuros, no. Es de todos. Y si tenemos esos problemas, tenemos que reconocerlos como tal. La única forma de enfrentar los problemas, ustedes saben bien, es discutiéndolos y no escondiéndolos abajo de la almohada. Redondeando, ¿qué mejorar? Hay algunos temas que son prioritarios. El tema de los copagos. El tema de los copagos sigue siendo una barrera con todo lo que se ha mejorado, con lo que ha dicho Mónica acá, con lo claro que ha sido. Pero el tema de los copagos sigue siendo una barrera de ingreso, el llamado gasto de bolsillo de la gente a la atención médica. Y por lo tanto aquel uruguayo que al principio decíamos por primera vez pudo elegir en 3 generaciones entre una institución privada y una pública, eligió la privada, pero el problema ahora es que no puede atenderse en esa privada por el alto valor que tienen los copagos. Pero que además tiene una característica, es un valor distinto en cada institución del país, en cada lugar del país. Entonces, por lo tanto, lo primero que tenemos que hacer es unificar el valor de los copagos. Y después, buscar una ponderación que no es solo matemática, que también es política, porque hay instituciones que sobreviven también por el valor de los copagos y que una rebaja drástica de las mismas significaría un golpe muy duro, pero que hay que buscar la forma de que un montón de uruguayos se puedan atender en la institución de los cuales son afiliados y no lo pueden hacer. Porque los copagos hoy no tienen ningún valor moderador, son claramente tienen un aspecto recaudador. El tema de los tiempos de espera. El tema de los tiempos de espera es toda una discusión bien compleja. Yo no tengo la receta de la torta Royal de 5 minutos para solucionar esto. No hay. Es bien compleja y la hemos discutido más de una vez con el Ministerio de Salud Pública. Pero los tiempos de espera se deben acortar. 2 meses para ver a un especialista, 6 horas esperando en una emergencia, o 3 días en una camilla en la emergencia para que te suban a piso esperando que haya una cama desocupada. Y bueno, eso atenta contra la reforma. Claramente la percepción, el producto que le queda a la cabeza a la gente es: estoy peor que antes. Sobre todo a quienes tenían mutualista y que el FONASA les empezó a molestar, les generó incluso en algunos lugares como un sarpullido. Tienen hasta un olor distinto los socios FONASA a los socios de antes. Y eso pasa en algunas instituciones privadas que eran paradigmáticas en este sentido. Aquellas que, por ejemplo, no recibían socios DICE en la vieja época del DICE, ¿no? Pienso en Impasa, etc. Que también así le fue como le fue. Y
tema de la accesibilidad geográfica, la libre accesibilidad independientemente de la zona geográfica donde viven. Mónica lo planteaba, es una realidad. Hay lugares del país, yo diría en todo el interior, que, yo qué sé, Paysandú, no es lo mismo la policlínica de Comepa, si es que existe, no lo sé, en Piedras Coloradas que en Paysandú. Es más, en algunos lugares, salud pública ha tenido una presencia permanente y no la salud privada. Por eso cuando la Federación Médica del Interior intenta lanzar un plan de salud rural basada en fonasear a todos los uruguayos que viven en localidades de menos de 5.000 habitantes, nosotros nos oponemos. Porque en realidad la FEMI no estuvo presente en muchos lugares donde existe salud pública. Y donde está, hay que ver lo que es la política de Velázquez, de Comero Rocha, no puede llevarse esa enorme tajada porque no brinda las condiciones mínimas para una atención digna. Y por lo tanto el tema de la complementación entre el sector público y el privado. Tenemos problemas en ACE. Esos problemas también vienen de nuestras disputas internas. Jugar al clientelismo político, en el peor de los sentidos. Y después no saber qué hacer con quien le di algunos cargos. Y no los puedo contener porque tienen autonomía propia. Bueno, eso algunos se tienen que hacer cargo. En este caso no solamente nosotros, sino las principales autoridades de gobierno del Uruguay que definen algunas cosas y hoy no saben cómo meter al genio dentro de la lámpara. Y por lo tanto piensan tomar soluciones que son peor, como decía mi abuelita, es peor el remedio que la enfermedad. Y hay una concentración de ingreso a la interna del sector salud que consolida espacios de poder. También avanzar en el proceso de cambio significa pisar callos. Algunos se han pisado. Creemos que no los que se debería, o en la dimensión de lo que se debería. Y esto no es, y es bueno aclararlo acá y con Martín adelante, un planteamiento antimédico, como alguna vez se quiso decir. No. La concentración de poder económico determina concentración de poder político. Y eso hace que luego se transforme en escollo sobre el tema de los cambios. Y el comportamiento de instituciones privadas con respecto a la reforma claramente demuestra, y su poca voluntad de cambiar, claramente demuestra que la apetencia de algunos, no sé, ese estómago no se llena nunca. La sobrecuota de inversión ahora es un ejemplo de ello también. Nosotros planteamos con la sobrecuota de inversión, por ejemplo, y le meto un detalle chiquitito, que deberían apuntar al cambio de modelo de gestión y al cambio de modelo asistencial. No apuntan para nosotros en ese sentido. Por lo tanto, deberían ser revisadas, pero ya es tarde, y por lo tanto hay que dárselas a todos, porque si no se las das, vencen los plazos y te van a hacer una demanda al Ministerio de Salud Pública, algunas que ya están amenazando. Así que ahora, mala suerte. Bien, nosotros estamos convencidos que la reforma de la salud acumula, en la medida que siga avanzando, para el tercer gobierno del Frente Amplio. Es más, si no comenzamos a desarmar algunos de los problemas que tenemos ahora, se nos puede transformar en una situación tipo boomerang, que nos va a quedar muy duro. Y por lo tanto, creemos y estamos convencidos que de aquí al 2014 podemos mejorar algunas cuestiones. Ni sin caer en la demagogia, ni en el voluntarismo. Pero creemos que hay paño, hay material para avanzar en ese sentido. Y por lo tanto, bueno, nosotros como trabajadores no nos paramos en la vereda de enfrente, podíamos haber elegido mirarlo de la tribuna y gritar como la hinchada o salir a jugar. Nosotros somos los que creemos que el movimiento sindical uruguayo siempre salió a jugar. Y siempre, en el acierto del error, planteó propuestas a los problemas del país. Este es un problema, mejor dicho, es una reforma, una solución a muchos problemas que puede y debe dar mucho más. Como diría en el carnet, también ponían siempre eso. Y por lo tanto, si es para seguir cambiando, como hemos dicho más una vez,
que cuenten con los trabajadores. Muchas gracias por la invitación.